Nihin i thawngṭha bia ka chim duhmi hi a tlang kan tarmi kha nan hmuh ko. Phundang a si. Keimah zong mah hi tlangtar hi ka tar hnga maw ti ka ruat lengmang. Sinain Laiholh in cun a khumi mei-um, almi meitom, Mirang holh in cun a smoking fire pot, a flaming torch. Mah cu zeidah si ti kha nihin ah hin zoh tuah usih ka duhmi, duhmi si. Hi Bible cang hi Bible ca kan cawn lo zong Bible sianginn kan cawn lo zongah kan rak rel tawnmi hi bantuk kha zeidah si hnga kan ti tawnmi si rua lai te ka ruah. Keimah zong ka rak ti theu. Zeidah a khumi mei um cu sullam si? A alhmi mei tom zeidah si? Ziah cu kherkher ka rak ti theu. Bible dang ah hi bantuk hi a um lo, hika lawng han si. Le cu a khum mei um le almi mei tom cu a dir sawsawh si lo an kal ti um hoi. An kalnak kha sa phunthum Abraham nih a thah i a cheu i artlang in khatlei cheukhat thel cheukhat mah cu karlak cun a kal ti si hoi. Tuksum Mirang holh cun awesome ti awk khi si. Mah cu zei a si? Ziah cu ti taktak cun a si ti hi nihin ah hin fianter ka zuam lai. A biatlang Bible ca cu ka von rel hnan lai rak ngai u la mu. Genesis a ngan 15 pasarih khan van thawk hmanh ning. Cun Bawipa nih Abraham cu a thawh i, Hi ram hi nangmah pek awkah Khaldi ram uk Ur khua in chuah aan fialtu Bawipa cu keimah ka si. Sihmanhsehlaw Abraham nih cun, Maw Bawipa Pathian, cucu ka ta a si lai ti zeitindah ka hngalh khawh lai? a ti. Pathian nih cawla kum thum a timi pakhat, meheh kum thum a simi pakhat, tukawng kum thum a simi pakhat, cun thuro le laileng pakhat kha rak keng hna a ti. Hi saram vialte hi Abraham nih Pathian sinah a rak pek hna. A cheu hna i a cheumi hna cu hmaitonh cio in tlang hnih ah a chiah hna. Va kha cu a cheu hna lo. Langta nih an run zuan hnawh hna i a ṭhawl hna. Ni a tlak cuahmah tikah Abraham cu aa hngilh i a cungah ṭihnak nganpi a tlung. Bawipa nih cun a thawh i, Na tefa hna cu ramdang ah khual an si lai. Cuka ah cun sal ah an cang lai i kum 4 chung hremnak an ing lai. Asinain cu bantuk a hremtu hna minung phun kha keimah nih dan ka tat hna lai i cu ram in an chuah tikah chawva tampi an chuak lai. Nang tu cu chantlung in na nung lai i dai tein na thi lai. Khup kha khup kha hmuah in na nun a liam an in vui lai. Na tefa hna caah hi hmun ah hin an kir ṭhan lai. Zeicah an kir ṭhan lai? Zeicahtiah Amor mi hna ca dantatnak a tlak awk hrimhrim an si timi a tlin lawngah ka ṭhawl hna lai. Caang 17. Cun ni a tlak i khua a muih tikah khuamui a khumi mei-inn pakhat le alhmi meitom pakhat cu an hung chuak i a sa chiahmi hna karlak ah khan an kal. A context Mirang nih a context an ti i mah hi hmai mah hi hnu ah zeidah um timi khi van, van zoh ta hmanh si lo. Mah hi catlang um ding ah hin hmai a rami um hnulei a kalmi um. Abraham cu Khaldi ram Ur khua Pathian nih a auh. A auh i Khaldi ram cu atu Babylon timi atu Iraq khi si. Haran ah a kal. Haran ah cun zalak a caam. Mah cu ah cun Pathian nih a fial ṭhan. Kal Kanaan ram ah a ti. A kal. Pathian nih a timi cu hi ram hi na ta kan pek lai. Zungzal caan kan pek lai a ti. Abraham biahalmi pakhatnak zei a si tiah cun Bawipa zeitindah ka ta a si lai ti ka hngalh lai. A biahalnak pahnihnak cu Pathian nih tefa tampi rel cawk lo hmu le arfi zat an si lai. Bawipa ka kum a upa cang. Kum 90 leng ka si cang. Fa ka ngeih ṭung lo. Zeitindah ka tefa cu zat an si khawh lai a hal ṭhan hoi. Abraham a hal rih hoimi cu Bawipa tefa ka ngeih ṭung lo. Ka sinum Damascus fapa Alfias hi maw ka rocotu si ko lai a hal ṭhan. Pathum, ram kan pek lai na ti, zeitin dah ka hngalh lai? Kei cu mi family pakhat te lawng ka si. Hi ram vialte hi ka zoh tik ka mit na phan lo. Zeitin dah cu te nih cun hi zat hi ka co lai? Zeitin dah ka hngalh lai? Na fa arfi zat an si lai na timi fa ka ngeih ṭung lo, 90 le kum 9 deng ka si cang. Cu lio chan ahcun fa an ngeih lo si ahcun an sal le khi rocotu an tuah hna phung a si. Pathian nih a si ahcun fa ka ngeih ṭung lo. Damascus pa ka sal um pa Alphaeus ma si ko lai. A rocotu ah kha vialte kha Abraham lungthin chungah biahalnak lawngte khat. Mah hi biahalnak khalmi ka ruah caan ah hin kannih Khrihfa zong vei tampi zeitindah a si lai, zeitindah a si lai, zeitindah a si lai kan ti ṭheumi khi ka lung ah chuak ngai. Keimah nunnak ka ruah zongah ah Falam pastor ka ṭuan. California Berkeley University a PhD na kai lai tiah an scholarship an ka pek. Acozah sin a phaisa vei passport ka siau, ka siau, ka siau, ka siau, ka hmu bal lo. Kum 10 a si kho bal lai lo. Pathian ziah ka ti. Falam nih Bible ca na leh lai in ka ti. Ka el hna, holh ka thiam lo, ka ti kho lai lo. An ra ṭhan, na leh lo ah Bible nei lo ma kan si ko lai. A ra hoi. Falam pastor ka ṭuan Bible ca ka leh. Halkha pastor le deacon an ra. Halkha pastor a ṭuan ko an ti hoi. Zeitin a si lai? Halkha pastor ka ṭuan lio ah UBS nih translation consultant kan duh US na kal lai an ti hoi. Pastor ka, passport ka siau ka hmu bal lo zeitin si lai? Kha vialte kha fawi lo. Nan nunnak cio ah cek law nupi ṭhit lai ding ma va ngei lai ding ma ka vat lai ma ka ṭhit lai ma Ka rian kaa ṭhial lai ma ṭhial lo. Khual ka tlawng lai ma tlawng lo. Kan inn kan i ṭhial lai ma ṭhial lo. Indianapolis mi Dallas an kan ṭhial lai ma Dallas a sa tuk ka ṭhial lai ma biahalnak tol la chem nan neih cio ko lai nifatin zeitin dah kan tuah lai ma cu kha bantuk caan ah zeital um maw? Kan hngalh awk ding ah zeital um maw? Abraham caah cun Pathian nih hngalh khawh ding in a tuah. Mah cu si nihin i kan relmi cu. Bia kamh a hngalh khawh ding in bia kamh. Abraham hlan mi tampi bia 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 an i kam tikah an holh lawng in an i kam ṭheo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a bia lawng in a kamhmi hna an um lengah thil dang a tuah rih. Nihin ah cun kan relmi kha Abraham sinah Abraham sinah hi ram hi na co lai a zum kho lo. Fa na ngei lai a zum kho lo. Hi ka fapa hi maw, hi ka salpa hi maw, ka far rocotu a cang lai a hngal kho lo Pathian nih thil tha thil dang a tuahmi cu tu nihin kan relmi si. Pathian nih mi sin i aa phuan tikah langh tikah Baibal ca chung kan hmuh mi ah hin zeidah a ra tawn tiah cun khua mui tawn asilo minmei a ra tawn asiloah aw an theih tawn asiloah ṭihnak nih a tlunh tawn hna. Khua mui tawn Pathian a rat tikah Pathian an ton tikah minmei a ra tawn meikhu a chuak tawn aw an theih tawn an ṭih tawn. Mah kha hna kha Pathian aa phuan tukah minung nih an ṭial pengmi si. Moses nih burbuk sinah tete aw theih mei a alh a ṭih. Isaiah nih Pathian a ton tik i biakinn chungah biakinn ah hnin meikhu a chuak aw ra a ṭih. Abraham sinah a rat tikah a hleice in a tuahmi cu Abraham Abraham cawla kum thum timi rak keng meheh kum thum timi rak keng tukawng kum thum timi rak keng laileng le ṭhuro rak keng hna that hna caw le me le tu cu cheu hna le tiin a dangdang a chiah hna. Va cu a thah hna, a cheu hna lo. Mah cu zan cu khua a muih cuahmah lioah Abraham cu mangcang hlan i a um lioah a hmuhmi cu a khumi mei-um, a alhmi meitom a ra. Sihmanhsehlaw Israel mi khual an tlawn lio ah khan minmei tom in chun ah ni nih linh hna seh tiah Pathian nih a khamhpiak hna. Minmei tom a kal ve. Zan ah meiceu tom Israel mi cungah a kal. An lam a ceuh. Sihmanhsehlaw Abraham cu khual a tlawng lo. Zan ah a it. Sihmanhsehlaw meikhu mei-um a ra. Aa liomi meikhu mei-um a ra. Meitom a ra. Abraham nih a zoh. A ṭih. Pathian nih a timi cu kan Baibal caṭial hlah hmanh sehla Pathian nih a chimmi zeidah a si ti ahcun aa timhmi cu hi a si. Abraham fa ka ngei lo na ti. Hi ram hi zeitin ka co lai ka hngalh ṭung lai lo na ti. Ka salpa hi ma ka rocotu a si lai ti na ruah. Bia kaan kamh. Mah cu bia kaan kamhmi cu ka holh lawng si lo. Sa thiluang in bia kaan kamh. Ṭhen hnih ṭhen hau in bia kaan kamh. Mah hi ka biakamh hi ka tlinter lo ahcun hi sa bantukin cheu ka si lai. Mah khakha a pi cang tuk. Ahohmanh nih an ti bal lomi si. Ka tlinter hrimhrim lai. Zeitindah a min a chalh? Hiti bia an kamhtu hi keimah Jehovah Pathian na bawi dawk ka si cu. Mah kha ti min i chalh hmasa kha mah cu lio chan i an phung a si ko. Siangpahrang sawsawh zong nih an i kam ṭheo ko. Keimah cu siangpahrang cu cu ka si, Na nunnak an khamhtu ka si, na ral an teipiaktu ka si, ka nawl ka ngai. An i chalh tawnmi si ko. Mah cu bantukin Jehovah Pathian nih ka min cu Yahweh a si. Na bawi ka si. Ka min chalh in bia kaan kamh. Sathi luang in bia kaan kamh. Cheu tuar in bia kaan kamh. Ka tlinh lai, ka ṭhelh lai lo. Ka ṭhelh sual ahcun tan ka si ve lai. Tan khawh va si sel cu bang. Mah kha tan timi kha Hebrew holh ah mul an ti. Zeidan hman tawn ti ahcun pa khi an cuarpar an tan tawn ti hna mah kha mul timi kha cut off timi kha tan timi kha Hebrew holh in mul an ti. Cuarpar an tan an vun tin an tan. Mah cu hnu ah cun Pathian ta na si ti si. Abraham zong kha kum 90 le kum 9 si a cuarpar a tan ti kha mul cut off an tan a cuarpar. Mah cu hnu ah cun a min kha Abram in Abraham ah an thlen. Sarai kha Sarah an thlen. Nihin an tuahmi Pathian nih ka tlinhter lo a si ahcun cuarpar tan i an hmanmi biafang ngul cut off tan ka si ve ti kan tan kan tan ti kan hman tawn bantukin ka tlinter lo a si ahcun tan ka si ve lai. Mah cu bia cu Pathian nih Abraham sinah kap. Mah cu hnu ceu ah cun dawkaw Abraham nih a si tak ṭung ka zumh awk hrim pei si cu ti a zumh cu. Von zoh u law Abraham nih Bawipa cu a zumh i cu a zumhnak cu Bawipa nih a dinnak ah a cohlan piak. A zumh ca dawkaw Abraham kha miding ah Pathian nih a co cu. A biakamh kha zumh. Kum saupi a kal hnuah nikhat cu Mary sinah Gabriel a lang. Nu, ngaknu note, a ṭih. Mary nih a ṭih. Gabriel a ron tikah a huham nih a zelh. Mary cu a thin a phang ti a um Luk a ngan pakhat hme 29. Bawipa, kei cu na salnu lawng ka si ko. Na chim bang si ko seh ti lawng a ti khawh. Le Mary nih hla sak zei ti? Bawipa nih hi tluk mi nauta ka sinain a ka philh lo. Zei kha dah philh lo? Abraham tefa kamhmi bia a zumtu a si caah mah kha zawn kha Pathian nih a philh lo. Zeitin a sak rih? Ka pupa hna sinah a rak sermi biakamnak kha a tlinh hna. A pupa cu ho? Abraham. Mary hla si kha. A salmi Israel mi kha bawmh awkah a ra. Abraham le a tefa vialte hna sinah zungzal zaangfahnak a langhter ding kha a philh lo. Mary sinah a lang. Zeicah? Fapa hrin lai caah. A fapa cu hodah a si? Kalvari tlang ah thahmi, thisen a luangmi, a hna kan vihmi, holh dang an ti si ahcun tan. Pathian, Pathian, zeicah dah na ka tan? Zeicah na kan hlonh? Tiah autu kha mah si. A tling. Pathian nih a biakam hi a ṭhelh lo. Cucaah cun rak Paul nih a ṭialmi kha Paul nih zeitin a ṭial? Korin kuat ngan pakhat hme pakua ah a fapa Jesuh Khrih kan Bawipa he hawikomhnak ngeih awkah aan kotu hna Pathian silole bia aan kamhtu hna Pathian cu zumh awk tlak a si. A biakammi pet lo. Abraham chan ah hi ram hin na ta si lai, keimah miphun na si lai, arfizat na tefa an si lai tiah kamhmi kha a tling. Kum sawm kum zal kum thong li hnuah Jesuh nih Jesuh sinah biakamnak kha tling ṭhan. A bochantu Jesuh a bochantu vialte vancung ram nan ta si lai. Khamhmi rel cawk lo nan si lai. A rocotu nan si lai. Pathian nih a tlinhter ṭhan. A hramthawk cu Abraham chan ta a si. Jesuh ah a tling. Cucaah kan thawngṭha bia cu Jesuh a zumtu mi vialte kha biakamhmi an si caah Pathian nih a tlinhter caah thlarau Kanaan ram an co lai, na ta nan si lai. Pathian fa nan si lai, amah rocotu nan si lai ti kha Jesuh Khrih chungin a kan kamh. A hramthawknak cu Abraham a rak si. A khumi mei-um, a alhmi meitom in Abraham sin aa phuang. Nihin caan zongah a khu mei-um aa dang men lai. A alhmi meitom aa dang men lai. Sihmanhsehlaw na nunnak ah ruat setset hna tu. Pathian nih nan sin i aa phuannak hi phundang deuh hmanh sehla aa phuang peng ko lai. A zoh thia cu thiam u sih. Nihin i Bawipa zanriah kan hmanmi lai zong hi aa phuannak a si hoi lai. A hmangtu vialte kan caah, kan thlarau caah, kan nunnak caah hi bantuk thil sunglawi vawleicung mi nih zum lotu nih an co bal lo. Pathian aa phuannak a thar in kan tuah ṭhan lai. A ngaitu vialte Pathian nih thluachuah in pe hna seh.